Kakie. C'est Kakie et Lilas. Peut-être un petit coucou. Et les amis. Ces deux-là sont vraiment en couple. Ils suivent partout. Le petit homme, Rio, l'homme de la situation. Une sorcière de femelle. Avec sa préférée, Lavande. C'est rigolo. C'est dangereux ça. Allez pas sur la cage à petits coups. Ah, elle est étonnante. Bon.